Ole hevo ina Government of Mizoram Disaster Management and Rehabilitation Department atangin chanjin thar order aron chwale a tuna hianin Aizawl huam chungbi ka hian ni som paruk September ni som paruk thleng hi lockdown partial lockdown ani a tiang chuanin vo ina hianin engtiangin nge kan kal chhun zum zelanga ti khami kha order an chwa che a ti chuanin hetan zi ang hianin order ang hianin kan chiaranga ni khat thakwa sang ni som ni atanga ni som thum thakwa sang ni som ni September ni som thum thleng ti na ni chu chunga in kai shwaina kan zom tur chu order number hi chu kan char chwa kher lo me anga ni som thum pakhat thlariat sang ni som ni mangin a chwa to boka hei hi Mizoram pum hwa pa zom tura siamani tini a chuanin point number 2 hianin achunga tarlan thupek le in kai shwaina te hi tunlai Mizoram din mun clear chunga uluk taka ngai twa nu a duan ani a tin central sarkarin thupek a chwa ai po a khawshet zok zela ruwa manna te po siam ani ti ani a ti chuanin point number 3 a hianin sarkar malak na te omze nei taka ti hlotlin ani theina na local emo village task force te in pek na le thorim na te chu sarkar chuan a hlut tak zeta chuanin kan soibel du lok chu local kan ti hianin abikin hei locality kan ti ang chi entirnanin kholian deuh anga te town kan ti emo city kan ti ang chi khatia ang chia khanin khopui anga emo entirnan lungle ate Aizawl ang te khanga khanin local task force kan ti ang chi LLTF kan ti ang chi kha din ani tlang puya tiang chuanin village level task force kan ti hi thingtlang anga kan sha chewangin village chu thingtlang ani a chuanin village level task force hi thingtlang mun sang sanga te kho sang sanga te din ani boka tan chuanin anin pek na le thorim na te chu sarkar chuan a hlut tak zeta ti ani a abikin local village level task force te an thokrim em a chhun le zan chol lovin tan chuanin mani nun na thapin an thoka mitam tak shikai te po an oma chuanin VC in thana te po kan sianga thingtlanga te Aizawl kha chunga nge te po nyang chu mitam tak khami wang khanin mitam zok chuma ani nuna thapin tiang chuanin an ron thok chhuaka van duaina tok pal positive pal te po khami wang khanin an om boka poi a heiba ka hian tlom ngai pol le kau shan shang te malak na awangin Mizorama vo in thlengin COVID-19 wanga nun na chan kan la lo hi alom hle ani an chuanin mun shanga chuan khovel pui kan clear point hemi COVID-19 wang hianin min nuai engi moza an thi to ami tam tak India rama te po thi pui state shanga an nok meya Mizoram chu pathian Christian ram kan ni a za kanin ti achuwan chuanin pathian hum him na kan changa pathian ven na kan changa lo positive te lo na lo kai te po tuma num na chan kan la lava kan van ne a amero chu hei hi in thar da nan le keimani enge a hlo chuang lo ti na na mang lava in ven uluk apoimo zia kan sha deuh kha poimo a chuanin point number 4 a hianin chuti kara chuan Aizawl khopui chunga ta hianin hei aron soya vengchen khata le district chen khata Mizoram sarkar thupek kal zong le mi puite ni tin khosak phunga har satna nasatak thlen thei zonga malak na om ti shiat ani a sarkar shiat pui lawa vengemo
khobil in khar khipna thupek chwa shat tur om nuala chung ko chen khat in quarantine mek te in ponlam mek te in ponlam atanga tala akal nan thu shat tur om zeu boka zia la hle mai he thil hi tin veng chen khada sarkar office lau khar thom tele sarkar na thok sarkarin duty tura arat te po an duty len chuak theilawa LLTF VLTF chen khatin an siam thu a nual bok hi sarkar chuan pui ati hle a COVID-19 laka mi puite in veng chunga nun phung khailak lutuk lava kan kal zel dan tura man sarkarin asiam te hi thataka zom turin kan incha non le ani chuan point number 5 a hianin achang tok tura ngai la point number 4 kha achunga talan order in akentel in kai shwaina a para number 3 in asoi angin containment zone puang thei tu chu containment zone kan ti hi tlema mun enge la deu kan ti ang chi internanin positive khami positive tamna mun la deu khatya ang mun kan ti khani ta a khatya ang kha kema ani thu a kan veng emo a kan district emo a kan lauti kha arim lava ta hianin chang takina ron soya khatyang puang thei tu kha the Mizoram Epidemic Diseases COVID-19 Regulations 2020 so ani a emo in thune na apek emo Chief Secretary le Deputy Commissioner te so ani a containment zone apuan ngai lo apuan ngai alo omani po in Health and Family Welfare Department how to te zonin risk assessment momal tak siam nu a chau puan tur ani the Ministry of Home Affairs chuan containment zone pon lama lockdown puan alo ngai ani po in state karin central sarkar ron chungin apuang tur ani ti thupek achwa nge ani point number 6 a hian chuwangin pheikhai rual taka ma kan lak chhoutlan theinan le sarkar malak na te ti thwan up ani lo nan hengdan sang Disaster Management Act 2005 the Mizoram Epidemic Disease COVID-19 Regulations 2020 le the Mizoram Containment and Prevention of COVID-19 Ordinance 2020 noya thupek na thune ina pek ten thupek le in kai shwaina an siam te kal zongin tu ma in thupek emokal phungshan an siam tur ani lo tini a chuan point number 7 a hian sarkarin Mizoram pum atana mantur order achwa phi alama district emo khwa veng bil atana abika malakna tulna riaw a omani ero chuanin LLTF emo VLTF ten an district Deputy Commissioner nena an thlen anga atul anga ma lakani ang tini anoi hianin lalun moya chuaw ngau Chief Secretary Mizoram and Chairman State Executive Committee State Disaster Management Authority Mizoram in minga saina chuanin heta achunga point number 7 akan mu ang hianin khatyang ang mani veng bil le district te mani khwa ang bika dan lockdown kan du emo khatya ang atul ani chuanin sarkarin Mizoram sarkarin khaka chu alau bai pui ta hen point number 7 a hianin sarkarin Mizoram pum atan mantur order achwa pia lama district emo khwa veng bilatana malak tul na ria o mani chuan atia ta hang kan mua district deputy commissioner nena an thlenanga atul anga malakani ang tini achuan chuanin hetiang dan voina order chwa te hi tiang hi ni a chuan chuanin the ang tok ka kan phak ang tok ka kan lo himzel theina tura kan khotlang shwai tu te VLTF te LLTF te thu kan zum kha apoimo hle ani